Siema moi drodzy, dzisiaj zastosowałem najdziwniejsze ustawienie kamery chyba na świecie i możecie zobaczyć mnie i te otoczenie w takim stylu, jakim jeszcze go nie widzieliście, ale trzeba w życiu eksperymentować, byle bez przesady. No, moi drodzy, Pixelbox wrócił. Pixelboxy nie przyłaziły do mnie przez chyba 2 albo no co najmniej 2 miesiące. Już myślałem, że ich nie będę dostawał. Już napisałem tam do nich, dlaczego przestaliście mi wysyłać Pixelboxy, co takiego zrobiłem. Wybacz mi, ojcze Bożem, zgrzeszył i tak dalej. W sumie nie wiem, dlaczego tamte Pixelboxy mi ominęły. Może zapomnieli, może odkupili mi moje winy jakieś. Kieron wie, no. W każdym razie, moi drodzy, mam. A Pixelboxy są zajebiste, dlatego zobaczymy, co tym razem się tutaj kryje. Mam nadzieję, że widzicie wszystko. Zresztą dobra, będę wszystko pokazywał po kolei. Zmienił się kolor tego. To było wcześniej takie jasno-niebieskie. Teraz jest ciemno-niebieskie. Zawodowo to otworzymy. Wyszło jak u blogerek modowych. Dobra, to jedźmy z tematem. Moi drodzy, po kolei. Figurka firmy... A, tu wam pokazuję. X-Ray, która nam bo to jest X-Ray. Wonder Woman Dissected Vinyl Art Footage. Dlatego X-Ray, no bo jak sama nazwa mówi, ona jest w połowie normalnie, a w połowie prześwietlona. W sensie, że kości jej widać. I bardzo spoko, będzie na półeczkę. Także taka figurka pani Wonder Woman, to jest oczywiście wszystko. Tutaj oryginalne, DC, Motherfucker, Johnny, Hollywood, Justice League, Warner Bros. Żydomasoństwo generalnie. No, dobrze, odkładamy. Fajna rzecz. Pin. Pin bardzo fajny. To jest w ogóle z jakiego miesiąca? Lipcowy, czyli się zgadza. Z Batmanem. Bardzo fajny pin. Pójdzie do przypięcia. Do smyczek. Koszulka. Staropolskim zwyczajem na koniec. Lista rzeczy. To ja sobie sam potrafię przejrzeć. What the fuck? Superman Poncho, czyli peleryna Supermana. Jedyna w swoim rodzaju możliwość zbudowania waszego własnego Batmobila z puzli 3D. Recommended for ages 6+. No tu chyba mogę. I wlepa. Zobaczmy koszulkę. Koszulki pixelboxowe zawsze trzymią poziom. Trzymają, żeby nie było. Elegancka, moi drodzy. Elegancka. Batmanowa. Znaczy no, z Jokerem. Bardzo, bardzo fajna. Muszę to ubrać. Ej, to by było w sumie dobre na odchudzanie. Ubieracie to i biegacie w tym, jak jest 30 stopni na zewnątrz. Jezus, już czuję, jak się w tym parzę. Ja spadam, bo się zaparzę. Dzięki za uwagę. To był lipcowy Pixelbox. Zostawcie łapę. Kupcie sobie Pixelboxa. Wpadajcie na Facebooka i na G2A i na wszystko, i na streamy. Jezu, muszę to zdjąć, nie wytrzymię.